If you ask a language teacher, how can I improve my vocabulary? They'll probably say something similar to read books, watch films, speak with natives, do vocabulary exercises, and repeat, repeat, repeat. These are all valid points. When I was learning Spanish, I managed to expand my vocabulary incredibly quickly, and this is thanks to a method that I created for myself. This method probably already exists, but I identified my need and I created a solution. I needed something that I could do bit by bit, day by day. And I'm going to explain to you how you can do this method too. My method is going to help you train your brain to start thinking in that second language. So what's the first step? Well, when you wake up in the morning, you somehow need to remind yourself that today I'm going to be searching for words that I don't already know constantly. So whether you put a poster on your door, a post-it note on your fridge, a reminder on your phone, anything to remind you that today, new words. So from the minute you leave the house, you need to be on the lookout for words that you don't know. Try to start thinking in the language that you're trying to learn. For me, it's Spanish. So I'm thinking in Spanish. I see a pigeon, paloma. Okay, I know that one. I see a bus stop. I'm not sure how to say that in Spanish. So I whip out my phone quickly, write it down in English, and then I forget about it. And I keep on doing that throughout the day. So you're constantly on the lookout. Do I know that in Spanish? Yes, I do. Left it. Do I know that in Spanish? No, I don't. Write it down. You might end up with 5 words at the end of the day. You might end up with 20 words at the end of the day. It depends on your level and also where you are. By doing this, you are training your brain to become accustomed to thinking about things in that second language, and it will help you towards fluency. Then you're also creating a list on your phone of all the things that you've seen throughout the day that you don't know how to say. Now, the important part of this comes when you arrive home in the evening. So when you get home from work or university that day, you need to dedicate a couple of minutes to creating a word diary. I use a notepad for this because I like to use 2 pages per day. So I write the date, I write a short sentence about what I did that day, and then I go ahead and I look at the words that I didn't know today on my phone and I add them into my diary. So the words I saw today were pigeon, litter, bus stop, jewelers, and skyscraper. And I don't know how to say those in Spanish. So I move on to the next page and I go and search them on the internet. So the first word was pigeon. So I get my computer, I use a website like Word Reference. I search pigeon and I listen to the pronunciation. Paloma. Great, paloma. And then I add that to my word diary. So one of my words was skyscraper that I didn't know. So I use Word Reference to search for skyscraper. And then I listen to the pronunciation. Rascacielos. Rascacielos. Okay. And I add that to my word diary. Rascacielos. Great. And then I just keep on doing that until my list is full. And then I have a definitive list of all the new vocabulary that I saw today. So ideally, you need to do this diary every day. Make it a part of your life and a part of your routine. So what you're actually doing by following this process and this method is you're training your brain to be constantly looking and confirming that it knows words in that second language. And immediately when it doesn't know, alert, you write that word down and then you know that you're going to search for it later. It's really interesting to look back through your word diary after months of doing this process because you see words and you just think, oh my God, I can't believe I didn't know how to say that.
When you wake up the next morning after having completed your diary the night before, you will immediately see skyscraper, rascacielos, pigeon, paloma. You just are constantly there, it's in your mind. Once you've trained your brain to think and process in this way, it's going to be so much easier to pick up vocabulary and also to identify where your vocabulary is lacking. Oke, baik, sekarang saya akan menerjemahkan hasil terjemahan saya menggunakan metode consecutive interpreting. Baik, langsung saja. Bagaimana cara saya meningkatkan kosakata saya? Mungkin ada beberapa orang yang mengatakan seperti membaca buku, menonton film, berbicara dengan penutur asli, dan mengerjakan latihan kosakata. Mungkin itu benar. Namun saya, dalam kasus saya belajar bahasa Spanyol, saya berhasil memperluas kosakata saya yang luar biasa dengan cepat dengan metode yang saya ciptakan sendiri. Metode ini mungkin sudah ada, namun saya mengidentifikasi kebutuhan dan membuat solusi sendiri. Saya melakukannya sedikit demi sedikit, hari demi hari, dan saya akan menjelaskan bagaimana cara saya melakukan metode ini. Metode saya membantu Anda untuk melatih otak Anda dan berpikir dalam bahasa kedua. Jadi bagaimana langkah pertamanya? Yang pertama, ketika Anda bangun pagi, entah mengapa, entah bagaimana, kita perlu mengingatkan diri Anda sendiri bahwa hari ini saya akan mencari kosakata yang belum saya tahu secara konstan. Dengan menaruh poster dan atau catatan di kulkas ataupun di buku bahwa hari ini ada kosakata baru. Jadi mulai dari menit pertama Anda meninggalkan rumah Anda perlu mencatat kata yang Anda tidak tahu. Mulailah berpikir dengan bahasa kedua yang Anda sedang pelajari. Untuk kasus saya, yaitu bahasa Spanyol, saya mulai berpikir dalam bahasa Spanyol. Contohnya, saya melihat merpati. Oh, merpati, paloma. Oke, saya tahu itu. Saat saya melihat pemberhentian bis, saya tidak yakin bagaimana cara penyebutannya dalam bahasa Spanyol. Jadi saya mengeluarkan handphone saya dan menulisnya. Kemudian saya lupakan, dan kemudian jika saya lupa, saya tetap mencatatnya di buku atau di handphone saya secara konstan. Apakah saya tahu bahasa itu dalam bahasa Spanyol? Ya, saya tahu, saya catat. Apakah saya melihat sesuatu, apakah saya tahu itu dalam bahasa Spanyol? Jika tidak, saya menulisnya. Mungkin kita akan mencatat 5 hingga beberapa kata di penghujung hari. Mungkin kita akan berakhir dengan banyak sekali kata. Ini bergantung dengan tingkatan Anda dan juga di mana Anda. Dengan melakukan ini, Anda dapat melatih otak dan mulai terbiasa untuk berpikir dalam bahasa kedua, dan akan membantu untuk kelancaran kita dalam mempelajari sebuah bahasa. Kemudian sekarang hal yang terpenting ketika Anda sampai ke rumah di malam hari adalah ketika Anda perlu meluangkan waktu atau mendedikasikan beberapa menit untuk mencatat kata-kata itu di buku atau di diary. Untuk saya mencatatnya di buku catatan karena saya suka mencatat 2 halaman per hari.
mengenai kata yang tidak saya tahu. Misalnya di handphone saya tadi mencatat beberapa kata yang nantinya akan saya tambahkan ke buku catatan atau diary saya yang saya lihat hari ini, seperti merpati, sampah, pemberhentian bis, tukang emas, gedung pencakar langit. Saya tidak tahu bagaimana cara mengatakannya dalam bahasa Spanyol. Jadi saya pindah ke halaman selanjutnya dan saya mencari kata di internet. Kata pertama yang saya cari adalah pigeon atau merpati. Saya buka komputer lalu saya menggunakan situs bernama Word Reference. Saya mencari kata pigeon atau merpati. Saya mendengar pengucapannya paloma dan kemudian saya catat ke diary saya paloma. Salah satu kata berikutnya adalah skyscraper atau gedung pencakar langit. Saya tidak tahu bagaimana cara membacanya, jadi saya menggunakan word reference untuk mencari skyscraper atau gedung pencakar langit, dan kemudian saya mendengar pengucapannya rascacielos. Oke, saya tahu rascacielos. Saya mencatatnya rascacielos. Lalu saya melakukan itu secara konstan, dan kemudian saya memiliki catatan definitif dari semua kosakata baru yang saya lihat hari ini. Jadi secara ideal Anda perlu melakukannya, membuat diary ini setiap hari, buat ini menjadi bagian dari hidup Anda dan rutinitas Anda. Jadi apa yang sebenarnya Anda lakukan dengan mengikuti proses dan metode ini adalah melatih otak Anda untuk melihat dan mengonfirmasi secara konstan bahwa Anda mengetahui kata dalam bahasa kedua itu. Lalu ketika Anda bangun di pagi hari esok setelah menyelesaikan diary Anda pada malam sebelumnya, Anda akan melihat seketika skyscraper atau gedung pencakar langit, rascacielos, pigeon atau merpati, paloma. Anda secara konstan bisa tahu seketika pengucapan dari kata-kata tersebut. Ketika Anda melatih otak Anda untuk berpikir dan memproses dengan cara ini, akan lebih mudah untuk Anda dalam mendapat kosakata dan juga mengidentifikasi pengucapannya secara tepat.